Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Tribuners. Pagi hari ini bersama saya Indra Lapa, kontributor Tribun Manado Biro Bolsel. Nah, pagi hari ini Tribuners, saya melaporkan situasi di Desa Tolonadu, tepatnya Kecamatan Bolongki, Kabupaten Bola Mondow Selatan. Nah, pagi ini warga dihebohkan oleh beberapa rumah dan usaha yang ada di Desa Tolonadu ini mengalami kerusakan yang dari informasi Tribun Manado ini, Tribuners, ini diakibatkan oleh angin kencang dan hujan deras sedari pagi Tribuners, sekitar pukul jam 5 waktu Indonesia bagian tengah. Tribuners, ini ada salah satu usaha bengkel yang ada di Desa Tolonadu. Ini kantor desa, ini berpinggiran dengan kantor desa. Ini beberapa usaha. Nah, ini salah satunya usaha bengkel. Ini dikarenakan oleh angin kencang Tribuners. Nah, jadi ada beberapa rumah lagi. Tadi dari pantauan Tribun Manado itu atapnya rusak, seng-sengnya itu beberapa yang rusak diakibatkan oleh angin kencang Tribuners. Ya, ini terjadi di Desa Tolonadu Tribuners, Kecamatan Bolongki, tepatnya di Kabupaten Bolmong Selatan Tribuners. Waktu Indonesia apa terpunya? Bagian tengah. Bagian tengah, Wita. Nah, jadi tadi juga Tribuners, Kaban BPBD juga sudah turun untuk melihat lokasi-lokasi mana yang mengalami kerusakan akibat angin kencang dan hujan deras yang terjadi sejak pagi tadi, Tribuners. Ini ada beberapa warga yang sedang melihat rumah. Kita akan bergeser juga ke sana, Tribuners, akan melihat suasana atau situasi desa. Ya, orang mau live di sambil mengelilingi saja. Oke, ya, kita melihat situasi sebelah sana Tribuners, karena menurut keterangan warga di sebelah sana juga itu mengalami kerusakan dari atapnya Tribuners. Kita mau lihat, orang lihat tadi ini ya, seng tadi yang seng tadi ya? Warna apa ya? Pamplang. Oh iya. Oh. Nah, Tribuners, ini bagian atapnya Tribuners. Ini sebagiannya rusak karena angin yang terjadi sejak pagi. Ini ya bisa disaksikan Tribuners. Oke, terang. Ya, oke. Tribuners, kita mau di live report selanjutnya dulu. Kita menuju ke desa lain. Nanti kalau ada kejadian saya akan laporkan. Iya, demikian dulu live report dari saya Indra Lapa, kontributor.